Azul fell-awen, azul fell-awent, i kra wi ɣ-d-ismeḥsisen, ansuf yes-wen ɣer wuṭṭun amaynut deg temsirin i d-nxeddem. Ass-a ad d-nemmeslay ɣef tseftit. Awal-nneɣ ass-a ad t-id-nawi ɣef umyag arawsan. Ttuɣ yakan nemmeslay-d ɣef umyag amsukay d umyag aramsukay. Nekkni d akemmel kan ara nkemmel i wayen i d-nemmeslay. Deg temsirt ihi n wass-a ad d-nawi ɣef umyag-agi arawsan, ad d-nini tazwara d acu-t umyag-agi arawsan. Sin akin, deg tis snat, ad d-iniɣ amek i nezmer ad t-neɛqel di tefyar-nneɣ deg uḍris s umata. Taneggarut, ad d-nini d acu d amgarad yesɛa d yimyagen nniḍen. Ihi d tiyi tineqqiṭin iɣef ara d-nemmeslay deg temsirt wass-a. D acu kan, nekkni uqbel ad nekcem deg umyag arawsan, ad neɛreḍ kan ad d-nesmekti s umyag amsukay d waramsukay. Amyag amsukay d amyag i iqebblen asemmad usrid, neɣ zemreɣ ad s-rnuɣ asemmad usrid. Asemmad usrid, c'est un COD, complément d'objet direct. Kra n yimyagen, ddem, sew, awi. Imyagen-agi, anda llan deg tefyirt, nezmer ad sen-nernu asemmad usrid. Ɣef wacu i sen-nsemma imyagen imsukayen. Ma yella d amyag aramsukay, d amyag iwumi ur nezmir ara ad nernu asemmad usrid. Imyagen ur qebblen ara akk asemmad usrid deg tefyirt anda llan. Ma d-nini qqim, ddu, yuḍen. D wigi i d imyagen, kra imedyaten kan. Tura nekcem deg wul n temsirt, d-nini amyag arawsan, neɣ s trumit qqaren-asen un verbe neutre. D amyag yezmer ad yili d amsukay di tefyirt, di tefyirt nniḍen ad yili d aramsukay. Neɛreḍ tura dayi ad d-nefk akka kra n yimyagen, ma d-nini krez, aru, nqec, sfeḍ. Wi akk d imyagen irawsanen, ad d-nini ayɣer. Ad nɛeddi i umyag amezwaru, ad d-nini krez. Walit tura deg tefyirt-agi, ad d-iniɣ afellaḥ yekrez akal. Tafyirt-agi tesɛa asemmad usrid, donc ad d-iniɣ amyag-agi d amyag amsukay. Walit tura dayi, ma yella sserseɣ amyag-agi deg tefyirt nniḍen anda ur yezmir ad as-rnuɣ asemmad usrid. Ad d-iniɣ amedya, yekrez wakal. Wakal dayi d asemmad imsegzi. Ihi, amyag-agi d amyag aramsukay. Gar umyag deg tefyirt d amsukay, deg tefyirt nniḍen d aramsukay, ad d-iniɣ amyag-agi d arawsan. Tafyirt tis snat daɣen, am tmezwarut, am umyag amezwaru, yura tabrat i gma-s. Tabrat d asemmad usrid, ihi amyag-agi d amsukay. Ad rreɣ amyag-agi deg tefyirt nniḍen anda ur yezmir ad iqbel asemmad usrid, ad d-iniɣ tura tebrat. Deg tefyirt-agi ur zmireɣ ad s-rnuɣ asemmad usrid. Tebrat, deg tefyirt-agi d asemmad imsegzi. Ihi, amyag-agi d aramsukay. Yura deg tefyirt tamezwarut d amsukay, deg tefyirt tis snat d aramsukay, d-iniɣ amyag-a d arawsan. Imyagen nniḍen, nqec, yenqec tabḥirt, tenqec tebḥirt, yesfeḍ tafelwit, tesfeḍ tfelwit. Wiyi daɣen d irawsanen, deg tefyirt ad yili d amsukay, deg tefyirt nniḍen amyag-nni d aramsukay, ihi d arawsanen. Ad d-nefk alaɣmu kra n yimyagen, ad d-nini d acu-ten, neɣ ad nsemgired gar-asen. Imyagen-agi tura, ad d-nefk akka kra deg-sen. Mi ara d-iniɣ ddu, af, aweḍ, brez, ffer, ldi, qqim, rwi, ečč, gen, bnu, argu. Walit tura imyagen-agi tura bac ad d-nefk i yal yiwen amedya xaṭi. Ad neɛreḍ ad d-nefk kan akka imedyaten i yal yiwen, sin akkin ad d-nini ma d amsukay neɣ d aramsukay neɣ d arawsan. Anda ma la iqbel kan asemmad usrid ad d-iniɣ d amsukay, ma la ur yezmir ad yernu ɣur-s usemmad usrid ad d-iniɣ d aramsukay, ma la d yiwet n tefyirt d amsukay, deg tefyirt nniḍen d aramsukay, ad d-iniɣ amyag-agi d arawsan. D ayen isehlen maḍi kan. Nekkni tura dayi, ad d-nefk, ad neɛreḍ ad d-nini amyag amezwaru ddu. Amyag ddu d aramsukay. Ayɣer? Axaṭer deg tefyirt ur zmireɣ ara ad s-rnuɣ asemmad usrid. Ma nniɣ-d yedda uqcic s axxam, uqcic d asemmad amsegzi. Ihi, amyag-agi, ad d-iniɣ d aramsukay. Yufa, amyag-agi yufa, anda yebɣu yili deg tefyirt, zemreɣ ad s-rnuɣ asemmad usrid di tefyirt-nni. Ad d-iniɣ d amyag aramsukay. Amedya, yufa idrimen. Amyag wis sin seg yimyagen aramsukayen, ad d-iniɣ aweḍ. Yewweḍ urgaz ɣer tebḥirt-is. Dagi, ur zmireɣ ad s-rnuɣ asemmad usrid. Amyag arawsan amezwaru, brez. Walit tura dagi, brez, d-iniɣ argaz yebrez axxam. Axxam dagi d asemmad usrid, ad d-iffeɣ d amsukay. Ma nniɣ-d yebrez wexxam, tafyirt tis snat ur zmireɣ ad s-rnuɣ asemmad usrid, uxxam d asemmad imsegzi, d aramsukay, ihi amyag brez d arawsan. Ffer. Ffer, d acu i yeffer? D amyag-agi d amsukay, anda yebɣu yili deg tefyirt, ad yili, ad yeqbel asemmad usrid. Ldi. Aqcic yeldi tawwurt. Tawwurt d asemmad usrid, deg tefyirt ay d-iffeɣ d amsukay. Ma nniɣ-d teldi tewwurt, tafyirt ur zmireɣ ad s-rnuɣ asemmad usrid. Tewwurt d asemmad imsegzi. Ihi, amyag ldi d arawsan. Qqim. Zemreɣ ad d-iniɣ d acu yeqqim. Ad d-iniɣ anwa yeqqimen. Yeqqim ugrud. Zemreɣ ad s-rnuɣ asemmad usrid di tefyirt ay d-iffeɣ d aramsukay. Rwi. Ad d-iniɣ tameṭṭut terwi axxam. Axxam d asemmad usrid, d-iffeɣ deg tefyirt-agi d amyag aramsukay. Ma nniɣ-d yerwi wexxam, tafyirt-agi ur zmireɣ ad s-rnuɣ asemmad usrid. Ihi, amyag rwi d arawsan. Amyag wis kraḍ seg yimyagen imsukayen, ad d-iniɣ ečč. Amyag ečč, d acu i yečča? Anda yebɣu yili deg tefyirt, zemreɣ ad s-rnuɣ asemmad usrid. Amyag gen, igen ugrud. Ugrud d asemmad imsegzi. Ma ɛerḍeɣ ad s-rnuɣ asemmad usrid i tefyirt, ur zemreɣ ara. Ad d-iniɣ amyag-agi d aramsukay. Bnu. Ad d-iniɣ argaz yebna-d axxam. Axxam d asemmad usrid, deg tefyirt-agi d amsukay. Ma nniɣ-d yebna wexxam, ur zmireɣ ara daɣen ad s-rnuɣ asemmad usrid i tefyirt-agi. Yebna uxxam, uxxam-nni d asemmad imsegzi. Ihi amyag bnu d arawsan. Argu. Argu, ad d-iniɣ yurga ameddakel-is, ameddakel-is d asemmad usrid d aramsukay kan. Ihi, s wakka i d-newweḍ ɣer taggara n temsirt, kunwi i d-iqqimen almi d tura, ad wen-d-iniɣ tanemmirt d tameqqrant fell-awen. Deg ttiɛad deg temsirin i d-iteddun, ar tufat, ǧǧiɣ-awen talwit, sser liser.